Takk fyrir. Gaman að vera hérna í dag. Þetta virkilega flott framtak. Mjög skemmtilegt. En Eva-Laufey Karen Hermannsdóttir heiti ég og fyrir 3 árum þá byrja ég með blogg eins og svo margir gerðu á þeim tíma og eitt af mínum aðal áhugamálum er matur og fljótlega svona. Það svo gott en fengjum að sjá framan. Já. Hvernig þau eru að því? Þetta svona, eiginlega, gott. En já, eitt af mínum aðaláhugamálum er matur og fljótlega fá bloggi að snúast mat og varða matarbloggi. Og bloggi stækkaði hægt og rólega og svo fór heimsóknarfjöldin fram úr mínum björtustu vonum. Og ég skildi eiginlega ekkert í því af hverju ósköpunum fólk var að skoða bloggið á mér. Ég í viðskiptafræði Háskóla Íslands og á fyrsta árinu mínu þá var ég mjög spennandi markaðsfræði áfanga hjá frábærum kennara og eitt aðalverkefni annarinnar var markmið. Hann sagði okkur að setja okkur markmið fyrir það sem okkur langaði að verða í framtíðinu, okkur langaði að gera. Og þetta einfalt verkefni sjálfu sér, en það var virkilega flóki og ég pældi mikið í þessu. Hvað langaði mig til að gera? Hvað var mitt markmið? Hvar sé ég mig eftir x mörg ár? Og hver mín ástríða? Fljótlega skrifa ég niður bloggi. Það var hugsanlega eitthvað sem ég gæti tengt og gert í framtíðinni. Eitthvað unni með það. Og fjölmiðlar hafa lengi heilla mig og ég vissi að það var ég starfsvettvangur sem mig langaði til að prófa. Og matagerð ástríða mín, þannig að lá fljótlega við og þetta tvennt þyrfti ég að sameina og búa mynda markmið kringum það. Og ég byrjaði að skrifa nýju markmið og skref fyrir skref leiðin að markmiðinu. Því það mjög mikilvægt að gera það, tekur eitt og eitt skref í einu og ég vissi það að tækifærin kom ekki neinu færibandi og kom ekki á silfurfati. Maður þarf að hafa fyrir þeim og maður þarf að kýla á þau og ég hugsaði að ég hef engu að tapa. Og það hef engu að bíða heldur, það ekkert að bíða, mér langaði bara að fara að kýla á það sem mér langaði til að gera. Og ég fæ ofta að heyra frá vinum mínum og kunningjum og hvað ég hlakka til að klára það sem ég er að gera núna. Hlakka til að klára námið og geti fara að gera svo skemmtilega hluti sem þú ert að gera. Og þá hugsa ég alltaf af hverju ósköpunum að vera að bíða. Af hverju að vera að bíða eftir því að gera það sem ykkur langaði til að gera og ykkur fyrir skemmtilegt. Ég einhvern veginn skil það ekki vegna þess að ég vill ekki lifa þannig að sérhver dagur sé einhvers konar bið eftir einhverju. Við höfum engan tíma til þess að vera alltaf að bíða. Við eigum að gera það sem okkur langar til að gera og ég ánægð mínu námi en það líka vegna þess að ég tvinni ástríðu mína í námið. Ég held að flest verkefni sem ég gert í háskólanum snúast mat. Og þannig á það líka að vera. Ef maður hefur ekki áhuga ástríðu fyrir því sem maður er að gera þá gengur það ekki. Það er bara þannig. Og þetta er auðvitað alltaf spurning bara að íta sér út fyrir þægindarammann sem ég gerði. Ég fór að sendi fjölmiðlum fyrirspurning hvort ég mætti skrifa hjá Morgunblaðinu sem ég fekk. Ég fekk tækifæri til að skrifa gestgjafanum sem var frábært. Mér langaði að gefa út bók, ég hitti fólk sem að gefa út bækur, ég skrifaði nótur, fór að baða fundi af forlögum, kynnti fyrir þeim hugmyndin á fyrsta fundinu, fekk ég nei. Og það var hræðilegt að fá nei, það var eitthvað sem maður vildi alls ekki og það var alveg ómögulegt. En ég hugsa að það eru besta nei sem ég hef fengið. Vegna þess að þá vissi ég að það gerist ekki allt í fyrstu atrinu. Maður þarf að hafa fyrir hlutunum. Þannig ég fór heim, betrun bætti hugmyndin og endur skipulaði mig. Fór í næsta forlag, fékk já. Og þann 8. nóvember kom fyrsta matreiðslubókin mín út, Matargleði Evu. Og svipuðum tíma þá fóru matreiðsluþættir mínir í eldhúsinu Evu í lofti á Stöð 3. Og það var svipuð saga með þá. Ég sendi fjöldamarga pósta og yfirmenn í fjölmiðlafyrirtækjum. Ég ætla ekki að segja fjöldamarga pósta. Ég ekki alltaf að atast í fólki, en vissulega ítti á það sem ég langaði til að gera á mínar hugmyndir. Og ég fekk þá tækifæri til að taka prufuþátt og hann gekk vel. Og ég afskaplega þakklátt fyrir þessi tækifæri sem ég hef fengið. Það hefur ekki alltaf verið auðvelt. Það hefur verið auðvelt að vera með einhver hlut í höndunum sem ég var, en ég var raunin að selja sjálfa mig og það sem ég trúi á. Það getur verið svolítið óþægilegt, en það er nauðsynlegt. Maður verður að íta sér út fyrir þægindarammann. Og ég vil allavega vera þannig að ég vil lifa lífin í dag og grípa tækifæri sem ég hef í dag. Og ég held að það gildum okkur öll ef við þurfum fyrst og síðast að trúa okkur sjálf og það gildur einstaklinga og fyrirtæki. Ef við trúum ekki á okkur sjálf og það sem við stöndum fyrir, þá trúið þið enginn. Og það er svo afskaplega mikilvægt að setja þessi skýr markmið og fylgja þeim eftir. Það er vinna, en það er alltaf þessi virði að reyna og kýla á. Og ég held að getum flestir samanleginni en við viljum ekki eftir nokkur ár líta tilbaka og hugsa af hverju gerir þetta ekki. Við viljum ekki lifa þannig og við getum heldur ekkert gengið að því vísu að tækifærin sem við höfum í dag verða endilega í boði á morgun eða næstu viku eða hvað sem það verður.
En við þurfum að lifa í dag og kíla á tækifærin. Við höfum eiginlega engu að tapa. Takk fyrir.